Bêste minsken, allegear fan herte wolkom by dizze Fryske Fesperfiering. De earste kear wer nei it simmerskoft. Allegear fan herte wolkom en fansels ek de minsken thús fan herte wolkom. Us foargonger fan de jûn is Piet Beintema. It oargel wurdt bespile troch Peter van der Zwaag. André Looijenga sil foar ús foardrage en de muzikale bydrage wurdt fersoarge troch sjonggroep Kwint. We hawwe by de útgong de kollekte en we hawwe fan 'e jûn ek wat kofje en tee en koeke nei ôfrin fan de fiering en dêr kinne jim aansten hinne yn de foyer. Ut namme fan de kommisje winskje ik jimme in goede fiering ta. Us helper is de Heare. O God. Sjoch nei ús om. Lit ús, Hear, jo leafde sjen. O Hear, hear ús gebed. Hoe lang stoarmje jim op dizze man oan, besykje jim mei-inoar him te fernielen, as in wand dy't al wykt, as in muorre dy't op omfallen stiet? Hja lizze it derop ta him fan syn hichten del te stjitten. Se hawwe nocht oan ligen. Mei de mûle segenje se, mar ynwindich ferflokke se. Wier, minskebern binne mar in sucht en grutte lju oars net as skyn. Op 'e skealjes binne hja te licht, allegear mei-inoar lichter as lucht. Sykje it net yn geweld en ferwachtsje it net fan rôverij. As de rykdom oanwint, set dêr dan de sinnen net op. Ien kear hat God sprutsen, ja, twa dingen haw ik heard. By God is de macht en by Jo, Hear, is de goede geunst. Want Jo ferjilde in man al nei't er dien hat. Martinus Nijhoff gong in kear nei de brêge yn Bommel. Hy lei dêr even yn it gers. Hy lei dêr even yn it gers en doe kaam der in skip oan. En ynienen wie der in stim út de ûneinichheid wei, sa skriuwt de dichter. It wie de frou oan it roer. Priizgje God, song se, syn hân sil dy bewarje. Dat hie Psalm 62 wêze kinnen. By God is al myn heil, myn ear, myn rots, myn taflecht is de Hear. Of in oare psalm. Want it komt wit hoe faak foar yn de skrift en yn de psalmen foaral, dat in mins yn need is. Hy is der raar oan ta. Hy sjocht earne tsjinop. In mins wit net hoe't it moarn wêze sil. Mar myn skûlplak is by de Hear, Jo binne dat. Yn Psalm 62 en yn 'e oare psalmen. En as je dan trochblêdzje yn 'e Bibel, dan komme je al gau út by Johannes, by Johannes 10 oer de goede hoeder. En dat woe ik jim lêze. En as wy dan tinke oan dat wurd taflecht yn Psalm 62 en as wy tinke oan it wurd syn hân sil dy behoedzje út dat gedicht fan Martinus Nijhoff en as wy dan tinke oan wat der stiet yn Johannes 10 oer de goede hoeder, dan is de fraach foar ús, wêr fynsto beskûl foar dyn libben oant yn der ivichheid? Ik, seit Jezus, bin de goede hoeder. De goede hoeder jout syn libben foar de skiep. Mar de arbeider dy't gjin echte hoeder is, dy't gjin eigener is fan 'e skiep, as dy de wolf oankommen sjocht, naait er út en lit de skiep oan har lot oer. En de wolf skuort se mei en jaget se útinoar. Want it is in arbeider en de skiep kin him net safolle skele. Ik bin de goede hoeder. Ik ken myn skiep en myn skiep kenne my. Lykas de heit my ken en ik de heit ken. En ik jou myn libben foar de skiep. Ik haw ek noch oare skiep dy't net yn dizze koai hearre. Dy moat ik derby helje. Se sille nei myn lûd hearre en dan sil it wurde ien keppel mei ien hoeder. Ik lês foar jim fan Tiny Mulder it gedicht Jûnsgebedsje. Heare, hâld ek dizze nacht oer ús allegearre wacht. De bern bidde, har wurden sliere de sideglêd sliten rotsbaan op nei mem wit wêre. De bern sette skyldwachten út op de hoeken fan de nacht en stekke Gods eagen oan oer har legerkamp. No stiet de brânwachtingel neist de kachelsplaat. De ingelsoldaat mei de bûslantearne by de skûlhennen fan de brulbear en de slûpwolf. Oansketten fan de sliep spriede hja de earms en falle rêchlings de dream yn. De hiele nacht rûke hja nei apels fan de libbensbeam. Mar oerdei, dan hawwe alle ingels frij. It jûnsgebed fan Luther. Hear, bliuw by ús, want it is jûn en it wurdt nacht. Bliuw by ús en by hiel jo tsjerke. Oan 'e jûn fan 'e dei, oan 'e jûn fan it libben, oan 'e jûn fan 'e wrâld. Bliuw by ús mei jo genede en goedheid, mei jo treast en segen, mei jo wurd en sakramint. Bliuw by ús wannear't oer ús komt de nacht fan eangst, de nacht fan twifel en oanfechting, de nacht fan 'e strange, bittere dea. Bliuw by ús, yn libben en yn stjerren, yn tiid en ivichheid. Amen. Heit yn 'e himel, wy tankje Jo foar de dei dy't wy krigen hawwe en no ek foar de jûn. Wy tankje Jo dat Jo ús it libben skonken hawwe. Wy tankje Jo dat Jo in skûlplak wêze wol foar elk dy't dat siket, foar elk dy't dat nedich hat, foar elk dy't der net sûnder kin. Jo, Kristus, de goede hoeder, hawwe noed foar jo skiep en dus foar ús. Tagelyk tinke wy oan alle gefaren dy't der binne yn 'e wrâld en yn 't earste plak yn dizze dagen oan wat him ôfspilet yn it Kremlin, it Wite Hûs en it paleis fan Beijing. Wat der allegear oan 'e hân is yn al dy feroaringen fan machtsevenwichten, dêr witte wy neat fan, mar wy lêze wat de gefolgen binne. Oangripende ferhalen fan minsken dy't besketten wurde, fan minsken dy't mobilisearre wurde, fan minsken dy't elkoar net leaf hawwe meie. En wy tinke oan it folk fan Pakistan dêr't safolle wetter oer it lân streamd is. En wy tinke oan oare plakken yn 'e wrâld wêr't honger is. En dêrom bidde wy jo. Wy tinke oan alle noeden en soargen fan minsken, fan gewoane minsken rûnom yn ús wrâld. Oft it no by harren thús is, op it wurk, yn 'e famylje, op skoalle. Mar oeral dêr't minsken der tsjinoan sjogge dat der moarn wer in nije dei is, dat der oaren binne dy't in berop op har dogge, dat der guon binne dy't jo stroffelje litte. Oeral dêr't noeden en soargen binne, Hear, dêrfoar bidde wy. It is spannend, Hear, yn polityk en bestjoer, yn Den Haach en yn oare plakken fan ús lân, mar net allinnich yn ús lân, ek yn Europa en yn oare dielen fan 'e wrâld. Der binne in bulte problemen dêr't oer beslist wurde moat. It miljeu, yn 'e lânbou, At minsken net mei elkoar oerwei kinne. Fergoedingen foar wat der ferkeard útbetelle west hat. En noch folle mear fan dat soarte fan dingen. Hear, elke kear wer rekket it ús dat der altyd minsken mei anneks binne en dy't dêr it slachtoffer fan wurde en dy't dêr lêst fan hawwe. Oeral foar al dy noeden en soargen, dêrfoar bidde wy, Hear. It is hjoed snein en op snein wurde der Oeral tsjinsten holden, wurdt it evangeelje lêzen, wurdt de namme fan de Hear prizige, want syn hân sil ús bewarje en behoedzje en noait allinnich gean litte. Sjogge wy de bergen oan, wêr komt ús help wei? Us help is fan de Heare, dy't it allegear makke hat. Syn hân sil ús bewarje. En dêrom bidde wy. Hear. Hear, hear ús stil gebed. Troch Kristus ús Hear. De kollekte is aanst ons by de útgong. Wy sjonge mei elkoar de Jûnsbea fan Gysbert Japicx. It is liet 269a yn it lieteboek. Wy sjonge dat mei de sjonggroep. Ivige sil jim seinigje en behoedzje. De Ivige sil jim mei it ljocht fan syn antlit beskine en jim genedich wêze. De Ivige sil jim syn antlit takeare en frede jaan. Amen.